إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. O tu mo phral, so mislinea kobor vrednost isi ko Allah subhanahu wa ta'ala akija dunja? I'lemu, kozom vredini ko Allah? Ennemel hajatud dunja la'ib. Taro pare, taro khera, taro vorda. Ni na vredini ko Allah. Jekh pak tari maki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ko ajeti ki suret Ez-Zumar, vakeri amenge baro šužo ajeti. Vakeri o Allah subhanahu wa ta'ala: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Vaker, o Muhammed, vaker me robonge so kerge israfi korkori pese. Israfi haramenca korkori pese. الذين أسرفوا على أنفسهم. لا تقنطوا من رحمة الله. Ma te našalen niked i nada taro Allah subhanahu wa ta'ala. Ma te našalen niked tumari nada ko rahmeti Allahesoro. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Čačipase o Allah sa o haramija kosela, afi kerela. إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. Čačipase ov i tano adava so but oprostini, El-Gafur, Ar-Rahim. Hem rahmetdžija tano. O mo phral, mi phen, o Allah amenge ko akava ajeti vakeri: Ma našal niked ti nada ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ma mislin kaj o Allah subhanahu wa ta'ala nane te oprostini tuke. Kobor harame kergjan, mi phen. Kobor harame kergjan, mo phral. Džan, o Allah subhanahu wa ta'ala ko akava ajeti, ma bistre akava ajeti, surat Ez-Zumar, o Allah vakeri tuke, o mi phen, hem tuke, o mo phral, ma našal ti nada. O rahmeti Allahesoro pobaro tano taro tire harame so kergjan. Te oven te haramija tari phuv dži ko havaja. Te oven adobor haramija, ako tu rodingjan oprost hem afi taro Allah subhanahu wa ta'ala, vallahi, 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 ako iskreno nijete rode oprost taro Allah subhanahu wa ta'ala, vallahi ka oprostini tuke, hem ka kerel tuke afi. Adalese vakerav tuke, o mi phen, o mo phral, ma muk akija dunja te hovavi tut. Ma muk akava dunjaluko te hovavi tut. Ma muk to dušmani o šejtani te hovavi tut taro čačipe. Sose o čačipe, tu inan kerdo pokorno e Allahese te ove. Tu inan samo kerdo jaratimo taro Allah subhanahu wa ta'ala, lese ibadeti te kere. Allah vakeri: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Me samo jaratingjum e džinen hem insanen mange ibadeti te keren. Pokorno te ove Allahese. O mi phen, o mo phral, tu adalese kerdo inan. Kobor haramija kergjan, kobor haramija, kobor putija grešingjan e Allahese. Ma bistre akava ajeti ko surat Ez-Zumar, ma našal ti nada ko Allah subhanahu wa ta'ala niked. Hem irin tu ko Allah subhanahu wa ta'ala so posigate. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.